Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi kisi fisiti fu Guyana Suriname Private Sector Business Council fu seki anu kon sabi fesi nanga fasi. A Business Council disi kon doro baka di presidenti Santokhi nanga en kompe presidenti Ali fu Guyana meki mofo nanga businessman ini den eigi kondre. A no kan de tra fasi leki Guyana Suriname Business Council abi a marki fu meki Guyana nanga Sranan stinga moro ete. Presidenti Santokhi prisiri a e sori go na mofo di ben meki na Belize taki Sranan nanga Guyana e go de den presi pe a nyan fu CARICOM kondre borgu e go komopo. Na Matagowri teki presi Gran Fiskari Procureur-Generaal Garcia Paragsingh meki 80 pokai rekruut fu Beveiligings- en Bijstandsdienst Suriname, BBS, wi e kari en syatu, meki sweri beëdig fu tron BAVP, buitengewoon agent van politie. Teki presi PG taki tapu ati nanga ede tonton fu den nyun BAVP. Sori taki krin fu ati, denki nanga du na a fundasi fu ibri wan wroko, ma moro ete ini a wroko disi fu BBS. Munde 28 februari na Wroko Afersi Ministeria Claudette Etnel fori fu RACO, Raad van Coöperatiewezen, pristeri den memre o fa microfinancing e wroko fu man kisi yepi na Trustbank Amana. Moro srefi Claudette Etnel sori tra pasi di de na Trustbank Amana fu yepi koöperasi, bika RACO e yepi hori baka gi sma di wani fu opo koöperasi ma den no sabi a pasi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.